られた歴史を持つ。幸運だったのはそこで青鱗水という資源を見つけ、やがて魔導技術を発展させることができた点だ。魔導とはすなわち魔法の代替たるもの。この技術により我らは世界に覇を唱える強国となったわけだが、あいにく私が欲しているのは代わりではなくそのものでね。ガレアン族への後天的魔法能力の付与。Fortunately, said region was replete with vast deposits of ceruleum, which proved instrumental in the development of Magitech, a revolutionary technology conceived to compensate for our disadvantage. It was with Magitech that we grew strong, that our nation became an empire. Yet, ultimately, this was an extrinsic solution to an intrinsic problem. What I wanted was not a crude device to be used in lieu of magic. Through modification of the Garlean gene. Par chance, les nombreux gisements de céruléum que nous avons découverts là-bas nous ont ensuite permis de mettre au point notre fantastique technologie Magitech. Elle est en quelque sorte notre substitut à la magie. Grâce à elle, nous avons obtenu un immense pouvoir et soumis les autres nations. Toutefois, je n'ai personnellement que faire des substituts. Ce que je désire plus que tout. Zum Glück war Ilsabad reich an Erdseim. So entwickelten wir die Magitech, eine Technik, um die Magie, deren Gebrauch uns verwehrt war, zu ersetzen. Mit ihrer Hilfe schwangen wir uns zur Weltmacht auf, die sich die Herrschaft über ganz Eosea aufs Banner geschrieben hat. Doch mein Ziel ist ein anderes. Ich will keinen Ersatz, ich will die echte, ursprüngliche Magie. Was also, wenn wir... 国府ソルはアシエンだった。偉大なるガレマール帝国はそいつによって世に戦乱の種をまくため作られた国だったのだ。The founding father was an Ascian, and he created the Empire solely for the purpose of sowing the seeds of chaos. Le père fondateur de l'Empire était un Ascien. La belle Garlemald n'a jamais existé que pour semer le trouble et la discorde dans le monde entier. Der Reichsgründer und erste Kaiser, Solus Sosgalvus, ein Aschen und sein Reich, das geliebte Galäische Kaiserreich, hat er nur errichtet, um die Welt ins Chaos zu stürzen. Sennin Taichou, Foldora Remulpus, Tadaima, 帰還しました。何を怯えている。ドクロの処刑人とまで呼ばれた強者らしくもない。貴様でも死が恐ろしいか。私が恐れているのは何も成し得ぬまま戦場ではない場所で死ぬことです。己の力で何かを勝ち得たという誇りとともに死にたいのです。確かに貴様の力など取るに足らないほどのもの。しかし未熟ゆえに何かをつかもうとするその熱情の炎が周囲を燃やし焦がしてゆく様を俺は気に入っていた。はっ。さて貴
様は解放軍との戦いに敗れたばかりか、アナンタ族への対応を誤り、万神召喚のきっかけを作ったそうだな。何か申し開きはあるか？ありません。全ては私の力量不足によるもの。いかなる処罰も甘んじて受けるつもりです。殊勝なことを。だがくだらぬ演技が透けて見えている。本音を語らねば言葉通りその首をここで落とす。力が欲しい。私を罵る全てのものをねじ伏せるだけの力が。そうだ、それでいい。Fadola Rem Lupus, Commander of the Crania Lupi, reporting as ordered. Why do you tremble so? Could it be that the Empire's butcher is afraid? That she who walks with death is terrified of her own? I'm terrified of dying having achieved naught. Gladly would I give my life to win a great victory on the battlefield, had I but the strength. Alas, you do not. Indeed, you are weak. And born of this weakness is a blind fervor, a raging inferno which threatens to consume not only you, but everyone around you. Yes, my lord. You were defeated by the Resistance on several occasions. You misjudged the Ananta and spurred them into summoning an icon. Have you anything to say? I do not, my lord. My failures are my own. I am prepared to accept your judgment. And that is very admirable. However, I've had enough of this dumb show. Give voice to that hunger I see in your eyes, or I will pluck them from your head. I want... I want to make them pay! All of them! Everyone who ever mocked or looked down on me! I want the power to make them pay! Very well. Commandante Fadola Rem Lupus au rapport, mon général. De quoi as-tu peur? Se pourrait-il que la fameuse exécutrice craigne la mort? Mon général, j'ai surtout peur de mourir hors du champ de bataille sans avoir rien accompli. Je veux être fier de mes actes lorsque je rendrai mon dernier souffle. Tu ne brilles certes pas par tes talents, mais je dois reconnaître que j'apprécie la façon dont l'ardeur de ta jeunesse enflamme tout ce qui t'entoure.
En plus d'avoir été vaincu par l'armée de libération, la manière dont tu as traité avec les Ananta les a conduites à invoquer un primordial. Qu'as-tu à dire pour ta défense? Rien, mon général. J'ai péché par mon incapacité. Je suis prête à recevoir mon châtiment, quel qu'il soit. Quelle admirable résignation. Mais je devine d'autres intentions. Dis-moi ce que tu désires réellement, ou je me ferai un plaisir de trancher cette tête. Je veux plus. Plus de pouvoir. Pour écraser tous ceux qui me méprisent. Vraiment? Voilà qui est mieux. Pilus Prio Fordolarem Lupus meldet sich zurück, Eure Exzellenz. Nun, Fordola, wieso zitterst du? Das passt ja gar nicht zur Henkerin von Garlemald. Oder fürchtest selbst du den Tod? Ich habe nur Angst, vergeblich zu sterben. Abseits des Schlachtfelds. Dass meine Kraft nicht reichte, Garlemald zu dienen. In der Tat, deine Kraft reichte nicht. Aber dieser Ehrgeiz, der in dir lodert, hat mich immer interessiert. Wie er die Welt und sogar sich selbst in Brand setzt, nur um einmal hell zu leuchten. Eure Exzellenz. Also, du hast nicht nur die Schlacht gegen die Aufständischen verloren, sondern es auch noch geschafft, die Ananta zu einer Götzenbeschwörung zu provozieren. Was hast du zu deiner Verteidigung vorzubringen? Es gibt keine Entschuldigung für mein Versagen. Und ich bin bereit, die Konsequenzen zu tragen. Tapfere Worte, aber doch nur Worte. Lass die Fassade fallen und sag endlich, was du wirklich denkst. Sonst beende ich dein Leben hier und jetzt. Ich will... Ich will es ihnen heimzahlen. Allen, die mich verachtet und verspottet haben. Ich will die Kraft, sie in die Knie zu zwingen. Ha! Na also. So ist es gut.いいぞいいぞ、やってくれるではないか。最初に対峙した時には失望したものだが、戦いの旅を経てよくぞここまで鋭さを増してくれた。それでこそ狩りの獲物にふさわしい。今の貴様の鋭さであれば俺の喉笛も食いちぎれよう。そうだ、俺はそういうものと命を削り合いたかった。我らの試合、この程度では終わらせぬぞ。貴様が牙を研いだように俺も新たな力を得た。来い、最上の決戦と行こう。
Yes! Yes! Such ferocity. Such tenacity. I am loath to recall how disappointed I was when first we fought. But finally, after bathing in the blood and offal of your enemies, finally you prove yourself worthy prey for the hunt. It fills you even now, doesn't it? The hunger to bite down on my jugular, to feel the warmth fill your mouth and run over even as you drink deep. Good. Good. This is the beast I have longed to face. As you sharpen your claws, I too sought newfound strength. But this is no place for a final contest. Come! The heavens shall bear witness to our dance. Bravo. Bravo. Tu te défends beaucoup mieux que je le pensais. Notre première confrontation m'avait laissé sur ma faim. Mais les batailles que tu as livrées depuis t'ont enhardi. Tu es enfin devenu une proie digne de ce nom. Tes griffes sont à présent si acérées qu'elles pourraient m'arracher la gorge d'un simple coup. Oui, voilà ce dont j'avais besoin. La sensation de danger. Ce plaisir de chasser une bête capable de vous tuer à tout moment. Réjouis-toi, car si tes crocs sont plus longs qu'avant, les miens ne sont pas en reste. Suis-moi, notre duel n'est pas encore terminé. Sehr gut, sehr gut. Bei unserer ersten Begegnung war ich enttäuscht von dir. Aber du machst dich eine wirklich unterhaltsame Jagdbeute. Nun, kannst du deinen Jäger erlegen? Auf diese Begegnung habe ich lange Zeit gewartet. Zerreiß meine Kehle, wenn du kannst. Denn es wäre eine Schande, jetzt schon auseinanderzugehen. Du hast deine Fänge so gut geschärft. Und auch mir wurden neue Kräfte zuteil. Komm, auf uns wartet ein grandioser Kampf.神よも寄せつけぬこの力。お前が持つ天賦の才能、俺は力ずくでものにしたぞ。そして俺は超越者として神をも従えてみせる。We tower above the gods. You by your gift, I by my might. And before the resonance, the gods shall be made to yield. Ce pouvoir d'écraser les dieux dont tu as naturellement hérité, moi, je l'ai acquis par la force. Je vais te montrer qu'il est possible pour un résonant d'assujettir un dieu.
Eine Kraft, die jeden Primae in seine Schranken weist. Dir wurde sie geschenkt. Ich habe sie mir selbst errungen. Und ich werde sie zur Vollendung führen. Als Bändiger der Götter! 終わりの戦の始まりだ。An ending to mark a new beginning. Que la bataille finale commence. Das ist das Ende! Yomoや、俺が狩られるとは。だが、楽しかった。最高の戦だったぞ。これほどすがすがしい気分は初めてだ。すがすがしいですって。これだけの犠牲を出しておきながら。犠牲？バカバカしい。人は命を犠牲にせねば生きてはいけぬ存在。生きているだけで常に何かに犠牲を強いる存在なのだ。だがどうでもいい。これほどの戦を演じることができたのだ。一つきりの命をかけたからこそ至上の時であった。ああ、ここだ。今この時だ。俺の心臓は長くこの時のために行動してきたのだ。先など決してあるべきものか。自重するつもりか。逃げさせない。さらばだ。俺の最初で最後の友よ。The hunter has indeed become the hunted. And yet, there is only joy. Transcendent joy that I have never known. How invigorating, how pure this feeling. Is that what this was all about? All the meaningless death and destruction, so you could feel something? Meaningless. Men die that others may live. Those who survive are stronger for it. Not that you could ever understand. To have stood upon this great stage of fools. To have played my part to perfection. Oh, this moment. Let it be enshrined in eternity. My heart beating out of time. So clear, so vivid, so real. So real. Coward! Stop! Farewell, my first friend. My enemy.
Le chasseur est devenu la proie. Mais je ne regrette rien. C'était formidable. Mon plus beau combat. C'est la première fois que je me sens si léger. Léger? Comment peux-tu te sentir léger après avoir commis autant d'atrocités? À quoi bon pleurer les victimes? Un homme doit être prêt à sacrifier sa vie pour mériter d'exister. À chaque souffle que nous prenons, quelqu'un ou quelque chose doit supporter le poids de nos existences. Tout cela n'a plus d'importance. J'ai été l'acteur d'un combat épique. Et c'est justement parce que j'ai mis ma précieuse vie en jeu que j'ai pu atteindre l'extase. Oui, le voilà. Cet instant pour lequel mon cœur a battu des années durant. Je n'ai plus aucun regret. Je peux mourir en paix. Il va se suicider. Je ne vais pas le laisser faire. Adieu, ma première et ma seule amie. Der Jäger wurde zur Beute. Aber was für ein Kampf. Was für ein Hochgefühl. Hochgefühl? Du tickst ja nicht richtig. Weißt du, wie viele Opfer dein Wahnsinn gefordert hat? Dummes Kind. Leben fordert Opfer. Nur wer dieses Gesetz versteht, kann wirklich leben. Aber dein Verständnis ist nicht von Belang. Meine Darbietung war meisterhaft. Durch den Einsatz unseres unersetzlichen Lebens zum Spektakel erhoben. Mein Herz hat sich lange nach einem solchen Moment der Klarheit, der Lebendigkeit gesehnt. Kein weiterer Augenblick wird diesen übertreffen. So soll ihm auch kein weiterer folgen. Er will sich umbringen. So kommst du uns nicht davon. Leb wohl, meine einzige Genossin, meine Jägerin.